Muy buenas gente, estamos aquí en Hearthstone. Y bueno, ya nos han metido la expansión del Bosque Embrujado. De hecho, pensaba que estaba grabando la apertura de sobres free to play que siempre suelo hacer siempre que sale una nueva expansión. Pero en medio de la apertura, cuando ya me quedaban 20 y pocos sobres, me he dado cuenta de que no estaba grabando. No sé qué coño le ha pasado al OBS, el programa con el que suelo grabar y tal. No me estaba grabando y mi cara ha sido en plan de what the fuck, ¿qué cojones está pasando? Se me ha quedado una cara de gilipollas en plan súper épica. Y bueno, qué deciros, ¿no? Tenía pensado traeros la apertura de sobres free to play como siempre, ¿no? Bueno, de hecho, con una pequeña particularidad de mientras estaba abriendo los sobres os estaba comentando pues unos pequeños consejos sobre qué hacer siempre que sale una nueva expansión en Hearthstone, para que os sea un poco más dinámico y no veáis ahí un tío como un loco abriendo sobres y sin sentido, ¿no? En plan, solo para ver lo que le toca. Pero, pues eso, se ha dado el caso de que justo no me estaba grabando el programa de grabación y aquí estoy, ¿no? Explicándoos un poco lo que ha pasado. Pues nada, lo que haré será comentaros un poquito lo que me ha tocado y en muy poquito tiempo comentaros lo que me ha tocado y comentaros también algún que otro consejo para más que nada para saber qué tenéis que hacer ahora que ha salido una nueva expansión y demás. A ver, legendarias que me han tocado. Bueno, me ha tocado... Tenía 90 y pico sobres para pillar. Tenía 8500 de oro. 8500 exactos. Más 7 sobres que nos regalaban. 4 de lo de las misiones diarias estas. Y otros 3 que me han regalado. La legendaria que me han regalado ha sido Toki. La legendaria de mago. Ha sido Toki. Está por aquí. Por aquí está. Me ha tocado, la verdad es que bastante contento con las legendarias que me han tocado. Me ha tocado la Dama Blanca. Me ha tocado T-Screen Gris. Me ha tocado la de Chaman. Y la legendaria de... Y me ha tocado Baku también. Baku me ha tocado. Creo que no me han tocado más legendarias. Creo que no. Baku, por aquí está. No me han tocado más legendarias. Creo que no. Si he contado bien, sí. Toki. Bueno, Toki no me ha tocado en los sobres. Me ha tocado T-Screen Gris. La Dama Blanca. La de Chaman. Está por aquí. Y Baku. Además eran cartas que sí quería que me tocasen. Tampoco me han tocado muchas, ¿no? 4 en 90 y pico... Bueno, por ahí estaría un poco la media, ¿no? Si hubiesen sido 5 tampoco hubiese pasado nada, ¿no? Pero bueno, estas son las legendarias que me han tocado. Baku también la quería. Baku la quería. Quería también pues la carta esta, el Curator 2.0, pero no me ha salido, así que bueno. Bueno, no me quejo de las legendarias que me han tocado. Y consejos que os puedo dar ahora que ha salido una nueva expansión. Más que nada serían los mismos los mismos consejos que os di hace 4 meses cuando salió Kobolds, que de hecho tenéis un vídeo en el canal. Pero a grandes rasgos sería lo siguiente. El consejo más importante sería esperar a que se asiente el meta y no craftearse nada en principio, o sea, esperar 2 semanas, 3, más o menos, ¿no? Porque... lo que vamos a ver en estas 2 primeras semanas, 3, va a ser un metagame muy falso. O sea, va a ser un espejismo lo que veamos. No van a ser los mazos más competitivos que se van a jugar finalmente, sino pues van a ser mazos así un poco más codiciosos igual, ¿no? Menos pulidos, mazos un poco más experimentales, ¿no? Pues porque la gente quiere probar cosas nuevas y demás, ¿no? Pero a medida que vaya evolucionando el metajuego, vayan pasando las semanas, pues al final se jugarán los mazos, lo de siempre, ¿no? Se jugarán los mejores mazos y ya está. Así que, si creáis cartas ahora, si malgastáis el polvo ahora, si os da por crearos muchas legendarias o tal, puede que esas legendarias en 2 semanas no se jueguen, porque... el metagame ha cambiado y esas cartas no pueden jugarse. Porque igual, pues, no sé, pues por poneros un ejemplo, te creas la legendaria de Pícaro, que dices, va, ahora pues voy a crearme un mazo así de Pícaro ladrón, tal, no sé qué, que
puede estar bastante bien tal. Igual ahora pues lo juegas, la gente pues te deja jugarlo, ¿no? Porque el metagame se ha ralentizado bastante, no hay muchos mazos que vayan así a saco, a por ti. Pero de aquí a unas semanas pues igual no lo puedes jugar ni por los loles, ¿no? En Ranked, en Casual pues bueno, pues puedes igual también, ¿no? Otra cosa es que pues puedas ganar algo, no sé. Entonces es eso, no craftéis nada en principio. De momento no, esperad porque podéis luego llevaros las manos a la cabeza y puede ser una gran cagada, la verdad. O sea, a ver, igual poco comunes o comunes, pues si tenéis mucho mono y tal, podéis craftearos algo, pero desde luego que épicas o legendarias no os lo recomiendo para nada. Para nada, vamos, para nada, porque ahí es cuando luego te puedes arrepentir, porque es mucho polvo arcano, legendaria sobre todo. Y bueno, luego también no desencantar, si no te corre prisa no desencantes nada por el hecho de que pueden nerfear alguna carta y si esa carta se da la casualidad de que la tienes repetida, pues si luego nerfean esa carta tendrás más polvo arcano a la hora de desencantar. Si no te corre prisa el hecho de tener las cartas, yo por ejemplo, fijaos, tendré aquí mogollón de polvo arcano. 4000 de polvo arcano tengo por aquí. O sea, es mucho polvo arcano. Pero, claro, ¿para qué quiero desencantar esto si en principio tampoco voy a craftearme nada de momento, ¿no? Esperaré un poco y ya veré, ¿no? Y si... A ver, os iré trayendo contenido con las cartas que me han tocado y si veo que me quedo justo, pues ya craftearé alguna carta, pero en principio no voy a crear nada. Entonces, todo el polvo que tenga aquí en forma de cartas repetidas, pues de momento no veo necesario tener que desencantarlo, ¿no? Vosotros en principio haced lo que queráis, pero luego si por lo que sea nerfean alguna carta y tal, pues luego podrías igual tener un polvo así, polvo arcano extra, que no lo tendrías si desencantas todo ahora. Luego también, gente igual que lleve muy poco, gente que acabe de empezar hace relativamente poco, pues lo que os recomendaría sería crear mazos, no crear mazos nuevos así de esta expansión, ¿no? O sea, crear mazos en torno igual a cartas como, pues, en el caso del chamán, pues con los gritos de batalla, ¿no? Con el espantagón y tal, ¿no? O sea, porque vas a tener que desembolsar mucho polvo arcano para tener que craftearte muchísimas cartas de la nueva expansión y vas a igual gestionar más los recursos. Te recomendaría más si llevas poco tiempo y igual quieres invertir algo el polvo arcano, igual pues mejor igual cartas poco comunes y comunes rellenando igual mazos que ya tenías, ¿no? Igual pues que potenciando igual mazos como un cazador igual midrange o igual algún mazo así agresivo de paladín que ya tenías, no sé. Quiero decir, no crearte un mazo entero nuevo, ¿sabes? Porque es mucho polvo arcano el que te vas a gastar y no merece la pena, en principio. Si eres nuevo, o sea, si tienes... si llevas poco tiempo en Hearthstone y tal, ¿no? Entonces, pues bueno. Y luego también consejo que os recomendaría para estar al tanto, o sea, para saber qué es lo que se está jugando, qué cartas son las más jugadas y tal, HS Replay. HS Replay es una página que está muy bien para eso, porque te salen las cartas más jugadas y te salen los mazos y tal, también mazos pues... mazos que también se están jugando bastante y tal. Entonces HS Replay os lo recomiendo muchísimo, muchísimo, porque os puede ayudar bastante para saber más o menos qué es lo que más está jugando, qué enfoque está teniendo el metajuego. Y bueno, sería un poquito esto, ¿no? Y poco más, no me voy a enrollar mucho más. Lo que me ha tocado, pues ya lo habéis visto así en legendarias. No me ha tocado creo que nada más. Es que creo que no me dejó ninguna. Creo que no. No lo sé, exactamente. Pero creo recordar que no me ha tocado ninguna legendaria más. Sería Baku, la de chamán, la de pícaro, la de sacerdote y la de mago que me la han regalado. Así que nada, gente. Ya lo siento si muchos esperabais la apertura de sobres. Me ha jodido más a mí, creedme. Que la verdad es que la cara de tonto que se me ha quedado cuando he visto que no estaba grabando ha sido épica, la verdad. Teníais que haberla visto. Así que nada, vamos a dejar el vídeo por aquí. Ya los siguientes vídeos serán mazos así nuevos de
de esta última expansión, con cartitas así de esta última expansión un poco experimentales. Y ya iremos viendo a ver qué tipo de mazos voy subiendo. Así que nada, vamos a dejar el vídeo por aquí, espero que os guste y nos vemos en los siguientes. Adiós.